Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason shete di yanüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason shete di yanüari. E título ta Fruta di e Evangelio. Pablo su reakshon ku e kolisensenan tabata diferente for di esnan di Filipe. El a inkluí nan entre esnan ku nunka no a yega di mira mi personalmente. Kolosense dos un. No opstante, Pablo ta sigurá nan, meskos ku el a hasi ku e filipensenan, ku e ta gradisí Dios pa nan i semper ta hasi orashon pa nan. Nos ta bai lesa Kolosensenan un, tres te ku ocho. Pa kua tres kos Pablo ta gradisí Dios? Ta bisa, Nos ta duna gradisimentu na Dios, Tata di nos Señor Jesucristo, semper hasiendo orashon pa boso, komo ku nos a tende di boso fe den Cristo Jesus i e amor ku boso tin pa tur e santunan, pa motibu di e speransa ku ta warda pa boso den shelu, di kual boso a tende kaba den e palabra di bèrdat, e evangelio ku a yega serka boso, meskos ku den henter. Ter mundu tambe e ta duna fruta i ta sigui krese konstantemente, meskos ku el a hasi den boso tambe for di dia ku boso a tende di dje i a komprondé den bèrdat e grasia di Dios, meskos ku boso a siña esaki for di Epafras, nos ko-sirbidor. Kende ta un fiel sirbidó di Kristu pa nos motibu, i tambe el a pone nos na altura di boso amor den spiritu. Pablo ta reuní e tres birtutnan ku ta menshoná otro kaminda, fe, speransa i amor. Promé Korintionan diestres diestres i Tesalonisensia un tres i Tesalonisensia sinku ocho nos ta meresé. E ta bisa, Ma awor ta keda fe, speransa, amor, e tresnan aki, ma esun di mas ekselente di esnan aki ta amor. Konstantemente teniendo den mente boso obra di fe i trabou di amor i firmesa di speransa den nos Señor Jesucristo den e presensia di nos Dios i Tata. Ma komo ku nos ta di dia, laga nos ta sobrio, despues di a bisti e korasa di fe i amor i komo hèlm di speransa di salbashon. Tuma nota ku Pablo no ta duna krédito na kolesensianan pa e kosnan aki, e ta gradisí e Tata pasobra nan ta entre e donnan bon i perfekto ku nos ta risibí serka dje. Hakobo un dieshete. Ora nos mira e amor ku Dios tin pa nos, e ta hiba nos na fe den Kristu, Efesionan dos, kuater te ku ocho, i nos ta risibí e speransa di shelu. Pedro ta deskribí esaki komo benefisionan abundante ku Dios tin wardá pa boso tambe den shelu, e benefisionan berdadero ku no por kaba na nada ni por daña. Promé Pedro un kuater. Tambe Pablo ta enfatisá ku e evangelio ta konfiabel pasobra e ta basá riba e palabra di bèrdat. Esaki ta un ekspreshon ku Pablo ta usa otro kaminda komo referensia na e Palabra inspirá di Dios. Dos Korintianan seis, shete, Dos Timoteonan dos, diesinku, nos ta meresé. E ta bisa, Den e palabranan di bèrdat, den e poder di Dios, pa medio di e armanan di hustisia pa e man drechi i pa e man robes. Hasi tur boso esfuerso pa presentá bo mes aprobá dilanti di Dios manera un trahadó ku no tin motibu di tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera korekto. Kontrali na palabra di hende, e ta funshoná efektivamente serka esnan ku ta kere, Promé Tesalonisense dos dies tres, i ta kumpli ku e boluntat di Dios, Isaías 44 diesun. Pues, ora ta proklamá e evangelio, e poder di Dios ta manifestá pa medio di obra di spiritu santu riba kurason di e oyentenan, i hende ta respondé. E evangelio mes ta produsí e fruta pasobra e ta e palabra di bida, Filipensenan dos dieseis. Kisas, loke ta mas asombroso ta e plamamentu di e evangelio durante un periodo di tempu asina kòrtiku, aproksimadamente 30 aña despues di morto i resurekshon di Kristu, ya Pablo por a bisa kaba ku el a plama rònt mundu, Kolosensenan un seis. Un poko despues, den e mesun kapítulo, e ta bisa ku e evangelio a keda proklamá na tur kriatura riba mundu, Kolosensenan un 23. Danki na e sistema ekstenso di kamindanan romano, e komunikashon i biahe rápido tabata posibel, ku ta e manera ku e epistolanan di Pablo por a sirkulá ampliamente i rápidamente. Pero ta poder di Dios ku ta obra atraves di e Palabra ta duna lus na bida spiritual den un persona. Jacobo un 18 i Promé Pedro un 23. Hasiendo nan un kriatura nobo den Kristu, 2 Korintian 5, 17. Den Kolosensenan un 5, Pablo ta skirbi tokante e speransa di risibí loke ta wardá pa boso den shelu. Kiko bo ta komprondé di e speransa ei i dikon e ta apliká personalmente na bo, ounke berdaderamente bo no ta digno? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun di djarason 7 di yanüari. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Keda di tjun, rumannan, pasobra kada un ta un. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta proba ku abo tambe ta bay hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bo esnan awor i te mañan ku Dios su poder.